Kile 133 simcela umhlabela hlabele namhlanje imini ye-World Adventure Day ilizwe lonke enesihloko esithi Walking with Jesus. Ngeli xesha
Sizawuthi sicele umuntu ozawuthi asamkele indwendwe phambi basiqale. Sicela i-chorus. Uthando lwakhe, uthando lwakhe, uthando lwakhe, luyamangalisa. Uthando lwakhe, uthando lwakhe, uthando lwakhe, luyamangalisa. Proverbs 30, verse 20. Walk with the wise man, and you become the wise. Associate yourself with fools, you will get in trouble. Be wise. Okay. If we learn ithimi yethu yanamhlanje ithi walk with Jesus. Kuthiwa ke ngoba ke sisibe nombuzo ngoba wonke umuntu lapha wake wanako ukuhamba noba uhambe nefamily okanye uhambe nesihlobo. But kuthiwa ezona zinto kufanele siziqale okanye sizijonge xa uthabatha uhambo. Kufanele ngamaxesha onke ube close kulo muntu uhamba naye ukuze ningalahlekani. Eyesibini kuthiwa yinto bafuneke nimamelane ukuba sithi sibheka ngapha umuntu makangathi sizawubheka ngapha mna because ekugqibeleni awuzokwazi ukuhamba awuzokwazi ukwazi uba ubheke ngapha. Kuthiwa ke lunjalo lohambo lwethu loYesu nangakumbi kufanele into yoba siqale izinto uYesu afuna sizenze okanye afuna sizithethe. Kule nto ye-adventurous ke sinikiwe izitori zabantu ababini abathi bona bathabatha uhambo. Owokuqala yayinguMoses, owesibili yayinguPetros. Sizawuthi ke sicele abantwana basicacisele ngakumbi ngohambo abalaziyo lukaMoses kwakunye noPetros. Sawucela i-chorus uzophakamisa isithethi sesokuqala. Walk in the light, in the beautiful light of God. Walk in the light, in the beautiful light of God. Walk in the light, in the beautiful light of God. Walk in the light of God. I greet the church in Jesus' name. Amen. Amen. Today's story is about Moses meets God. Moses did not always know God well. When Moses was a baby, he was saved from danger. He grew up in a big palace with fancy clothes and important people. But even though he had many things that Moses did not yet know God's plan for his life. And one day Moses was far away taking care of sheep. It was quiet, it was ordinary, and then something amazing happened. Moses saw a bush of fire, but the bush did not burn up. God spoke to Moses from the bush. God was inviting Moses to live with him. Moses was afraid, but he listened. The Bible teaches us that Moses did not learn to walk with God. In one day, he learned by spending time with God every day. Amen. Amen. Asimbulele kumele kuhle. Kuthiwa ke uMoses wayehamba noYesu, but abekwabeni kwakhe noYesu azange wabona ubuso bukaYesu. Kodwa into wayengqale kuyo ukuva ilizwi likaYesu ayenze ngokomyalelo uYesu athi makawenze. Kwakunye nento yoba uMoses
waye wacelwa nguYesu into yoba makakhuphe amaSirayeli e-Egypt awase kwilizwe ledini. Kuthiwa uMoses wayenza ngokomyalelo uYesu owamcela ngayo into yoba makahambe nabantu. Kuthiwa ke it was not easy for into yoba uMoses ahambe naba bantu because abantu endleleni bayadinga and bedinga nje bazakucomplaina babuze into yoba bebengekho nawo amangcwaba eyifutha le nto uzazosibulalela edesert. Kuthiwa ke uYesu wabakhupha behamba entlanga. Kuthiwa ngoku behamba entlanga uYesu wayeyiphila of ifire ebusuku, emini wayeyiphila of a cloud of light, so that bangathililanga emini ebusuku bangoyiki kuba kumnyama edesert, because edesert akho nezindlu akho nezibane kumnyama. Then ngexesha sizawucela ichorus kwakhona siphakamise isithethe sesibili umusa. We are marching over to Jerusalem. We are marching over to Jerusalem. Mark 16, verse 7. When Peter said Jesus wanted to show him the story of Peter. Right now Jesus is in heaven with God talking for us. When the enemy said the adventurers still will come, but Jesus said the adventurers never do that. Amen. Amen. The ways adventurers can walk with Jesus today. You do not have to be a grow-up to walk with Jesus. You do not have to know everything to walk with Jesus. You just need to choose to walk with Him every day. Simple ways of adventurers is to pray every morning and every night, to read or listen to a Bible story, be kind even if when it's hard, and obey the parents and leaders, help others and share love. In closing, just let us remember John 8 verse 12. Adventurers, Jesus invites you today. Walk with me, trust me, stay close to me. Amen. Lord, Christ is real. Esse conceito de isso que eu sou esses focos são os humanos que você não pode esse foco sem gosto de quem passa com calma ninguém gosta de todos os outros não se luta nem se eu gosto só que já sabe todo esse foco sai vai ficar como e cada como você pode para isso seria sempre se a mulher não dá você você tem como não se luta e vai nem todos os não querem quando isso vai ir amen. Sifumane a special item kuMusa and then sicela umama uKolos emva koko aze ngaphambili. Velo kukhanya uNkosi omhle awuna tuzuke
Amen. Amen. Ndime apha mna umfundisi uye wasicela ke siyile department wokubana masisoloko siqhela sithethe ngayo so that sizokuyiqhela sizokwazi ukuyiphila. Imishini ke ye-APM is to coordinate and facilitate acceptance, support and inclusion for people who have special needs and for their caretakers. Ixesha elininzi mos sisoloko sithetha nge-autism ne namhlanje ke sizawukhe sincokole njenge-ADHD. Ithetha le nto ke yona i-attention deficit or hyperactivity disorder. Kuthiwa ke it is typically diagnosed in a childhood and often continues into adulthood. It is one of the most common mental disorder affecting children and usually starts to show at age 3 ukuya ku-12 years. Sizibona njani i-symptoms ze-ADHD? Kuthiwa abantwana baba inattention. They can't focus kakuhle. Siyababona msebantwana bethu ixesha elininzi uthi uthetha unento ayenzayo emphazamisayo ne especially ngoku kule generation ikhulayo. Kuthiwa i-brain yabo ayiprocessi kakuhle i-information njengoba thina siprocessa ngayo normal ne babe ne-challenges ke ngoku for ukufocus kuloo nto nantoni na omenzisa yona akafocus kakuhle ne. Kuthiwa ba-hyperactive kakhulu. Abanye babo ke mosikhe sibabone beleqo ngoomama babo ne. Kuthiwa ke bona bane-excess movement that is not fitting to their setting. Siyababona mos basoloko bafuneka babe kwindawo egabalayo ne. Siyadikwa mos thina nekuba nje sibabone nje bebheka apha because asiyiqondi ne. Kunga ke ngoku singasebenzisana kunye nabazali abadibene nalo challenge ane. Kuthiwa ke they make mistakes or appear not to be listening. Phaa eklasini ndinayo iklasi mos ye-primary class ndaze ndithi ndifundisa phaa kubekho ncokolayo. Xa ndibuza umbuzo akayazi because khange concentrate apha kum. Kuthiwa ke ngoku xana besenza laa nto khawuzama ubuyisa ingqondo yakhe uba undawoni, khamsondeze because yena akakaziqondi ukuba kwenzeka ntoni kwi-environment yakhe. Kuthiwa ba-impulsive, they hasty to act than occur in the moment without thought. They can be chaotic and overwhelmed. Balibale nezinto babe bezibekephi ne. Kuthiwa ke siyababona mos abanye babo baveske babe nemisindo ungayazi babe nomsindo ekutheni. Eklasini uyaphazamisa ufuna uyothatha ipensili yomnye ushiye yakhe ne. Akazenzi akayazi lana yenzayo. Abazenzi ne. Ukuyikhawulezisa ke thina silibandla sibanceda njani aba bantu banje. Kuthiwa masibe clear and direct with communication, sibe flexible nakwi-routines zabo, sibe consistent. Before sithetha kunye nabo sibabeke kule levels bakuyo ne. Singabajaji, sibe patient, singathethi negative kubo.
kuthiwa ke this ministry is the its belief is that God sees within each person with dignity and value that must be recognized. From this ministry, I believe the motto is all are gifted, all are needed and treasured. Amen. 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 Bandla ngeSabbath School yethu kunye nomama uPaulosa kanye presenter. Amen. Inkosi kakhulu. Kulithuba sizakuhlukana sizi-class. Abantu abakhulu bazawusheka phakathi nomama uMakhapela. Abantwana i-adventurers, pathfinders bazawuba kwelaa cala lingapha kwenziwa bazawufundiswa i-first aid. Kukhona ne-firefighting. Kukhona i-department yama-fire and services ekhoyo eza kubafundisa i-honors zabo ngapha. Inkosi kakhulu. Ngoma esisikhumbuza kuThixo wethu ngento esiyaziyo ngomthandazo nokusolungileyo sincede ke mongameli kwizinto esingazaziyo usityhilele kwezi sifundo ukuze eyona nto inosinceda ebomini obuKristu sibambelele kuye. Enkosi ke malusolungu sivile ngegama likaYesu. Amen. Amen. Ndiyalibulisa ibandla ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Kukhona le ngoma. Khompyutha nengoma ephandle. Oh. Yasake ndilami mthembeko. Hayi ke kuba ngathi. Ndithembe kakhulu elizwi lam. Kepha ndivakala bangasemva? Kaloku mna ndingandiphazamisa ezinye izinto. Mane ndithetha ndibeka. Okay, isifundo sizawuthi sisiqwalasele sisifundo sesixhenxe. Isifundo sesixhenxe esisixelela umthandazo ophathekayo. Umthandazo otheni ophathekayo. Kumele ukhona umthandazo ongaphathekiyo. Obvious, xa kukho umthandazo ophathekayo ukhona nalungaphathekiyo. Kodwa ke thina sixelela ngoluphathekayo uyawuzifunela ke lungaphathekiyo. Uluwisho-washo. Indima yethu yenkumbulo apha ithi Indumiso 62 verse 8. Kholosa ngaye ngamaxesha onke nina bantu, phalazani intliziyo yenu phambi kwakhe, uThixo ulihlathi kuthi. Ndiye ndaqwalasela isifundo esingaphambile, isifundo sesithandathu. Ndasibona esi sifundo sesithandathu siyahambelana nesi sifundo sesixhenxe. Kuba kuphaka esa sifundo sesithandathu bekuthethwa malunga amagokra omthandazo. Kanti nakwesi sifundo sisasixelela ngomthandazo ophathekayo. Ndimthandile ke kakhulu phaa uDaniel xana bendimqwalasela phaya kwesa sifundo sesithandathu.
uDaniel pha uzibonakalise ngendlela eyodwa kuba siyamqwalasela phaya uDaniel isahluko uDaniel 6 verse 10 xa uDaniel ebonakala ejulwa embadini wengonyama ngela xesha ebejulwa ujulelwa kuba uske wabe uyathandaza awukho nje into wabhaqwa uba uyathandaza kodwa kuyo yonke loo nto uDaniel khange imphelelise mandla kuba ezawujulelwa emadini yambona uSathana xa ebona yikho into anoyibamba pha kuwe ukhangela lo Thixo wakho abantu ayikhangela into uba ingaba lo Thixo wakho uza kwenzela ntoni ke so uyaqwalasela pha nguthandazo ayikho into ngela xesha ukumkani uDariyo abonakala ukumkani uDariyo kungekho mnandi ngeli xesha uDaniel eyawufakwa emadini wengonyama kadalale ubusuku bonke kuba ebecinga ngoba onkosi yam ezi ngonyama zizamenza ntona uDaniel kodwa wavuka kusasa wathi Daniel uThixo umkhonza usindisile na emlonyeni wengonyama yayifumanisa loo into yokokuba xa sithandazayo noba uSathana ngapopha kwempina amabande akhe akazusenza nto uThixo uyazibiyela okanye sengeni xesha uyeka uThixo isilingo ungena apha kuso kuba efuna uzibonisa into yokokuba nale into izawuvula ungenzekanga so ke ndafumanisa into yoba uDaniel mthandile uThixo ndaphinde ndafumanisa phaya uDaniel ndiyakhumbuza mhlawumbi ubulelene ndaphinde ndafumana pha kuDaniel u-2 xa jonga u-20 uyobona pha u-13 uDaniel phaya bonakala into yoba izazi zaseBhabheli azikwazi uzitshila ulitshila iphupha kucaluba ngoku ukumkani ufaro uyabona okay nina ndithi xa silityhilani iphupha nifuna uphosisa nithethe into engeyiyo kodwa ndamthanda uDaniel phaya kwisahluko sesibini xa uDaniel eqonda uba nkosi yam andifuni kusinde mna ndodwa ndifuna kusinde namakholwa am ndafumanisa into yoba kubalulekile xa sithandazayo khe sithandaze uba kusinde nabanye abantu kungasindi thina sodwa wakaba nalapha kwizazi zaseBhabheli naphaya wabona onkosi yam makusinde mna Thixo kusinde amakholwa amakholwa am kusinde nezazi ndiqwalasele pha kwisahluko sesibini xa uDaniel ethandazayo wazityhila uThixo emthandazweni ndithetha ngomthandazo bethunani andilahlekanga kwisifundo esi sifundo siyaklinka siyahambelana ngomthandazo uDaniel pho wamtyhilela uThixo wamtyhilela imfihlelo ndimthanda ngoba emveni kokuthi uThixo ezintweni zonke kulelana uthe mbeka ke ngoku etyhilelo wavuka sasa wabuleka wathi ngubani wena Thixo wena uthe amasirayeli xa behamba entlango wathi elambile wabanika imana wathi xa leqa ngamanye wathi xa ehamba entlango wona Thixo wabakhokhela ngegqange lomlindo ebusuku emini ngelifu so ithetha ukuthi loo nto xa uThixo esenzela izinto makhe sibulele xa ndizawufunda ke le ngcamango into yokuba siyakhangelwana into yokuba thina sinexesha lokuthandaza kundekho ixesha lokuthandaza xesha uthi andizuthandaza kodwa mna ndifumanisa into yobubomi bethu bumela kudingwa ngumthandazo kuba kaloku into esiyibonisayo phaya sibonisa into yoba Sathana sinomntu thina esinaye esinobudlelwane naye simbulala ngamadlaka uSathana andazi ke wena xa kube nexesha lokuba uthatha umthandazo ubeke ecaleni mna kukho nenye imini kuthatha umthandazo into yoba ufana nokuphefumla umzuzu wena uphefumla kuba uSathana xa umane uthi kwakufumana igephe ndafumana umthandazo ngoba phefumla thandaza phefumla thandaza and uThixo xa ndimqwalasele uThixo ndenzile kodwa ke bendingatshoni imila ngaphandle kwexesha Chichi ukhangeleka kunje
bakho bomthandazo. Uthandaza kangakanani na? Awumelanga kubaleke Nkosi. Kumele uthandaze okokoko, udulayo uthandaze. Ngokunyamekeka kangakanani na? Ingaba xa uthandaza uyarasha. Njengoba ke mna unfortunately kanafemini. Khaske ndibenewari kwaba bantu benefemini. Because ubemela ubethuka umqathayo noba ngo-6 nobuphi. Uzazi ngo-6 kanene kuyathandazwa. Xa uvuka kusasa bomele uyitsala ingubo kulo mntana ungafuniyo. Uyathandaza kusasa ngexesha elithile uthandaza kangakanani. Unalo na ixesha lokuthandaza. Ngoku ngeba apha sixelela ngento esiyaziyo apha xa siyabhaqwa umthandazo siyawulibela. Sifana noBrenda athi ndithandaza xa kusileke. Awumelanga kunjalo uthandaza xa kusileke. Thandaza ubomi bakho bonke ude uye ebhokisini uthandaza. Ithi ke ngoku uthandaza imihla le okanye ngamaxesha kaxakeka. Ingaba imithandazo ekisoloko ifela nto. Soloko uhleli ndixela akuthi Enkosi Thixo ngenditsikelo lephezolo. Enkosi Thixo ngondivusa. Enkosi Thixo ngondipha abantwana. Enkosi malusolungileyo into yoba undenze uba ndizithobe. Because zithobe ngoko phansi kwesandla esinamandla zikaThixo. Azakuphakamise ngexesha elizayo. Kutheni uba kuthandaza ukuthi Thixo ndithandazele uba abantu ndibazi, ndingaziphakamisi, ndingabi nakhathi. Theni ungakuthi ndibulela loo nto. Khawukuthandaza abantu suka komnye kucela kokoko. Ithi ke ngoku okulandelayo uba okanye uyambonga uThixo kanjalo kwimithandazo yakho, oh my Lord. Kanjalo uzifumana usenza umthandazo kusasa ngaphambi kokuba uthi okanye mhlawumbi manqaphanqapha usuku lwakho oluxakekileyo. Mhlawumbi ukhe wayinxalenye yeqela lomthandazo elithe gqolo okanye ukhe wangxamla nkqu nento ekuyiyo kuthandaza ilo suku. Ngokuqinisekile kuninzi lethu singabasabatha sineqela esithandaza ngayo. Omnye athi sithandaza ngo-3, amanye ngo-5. Sudela la mthandazo. La mthandazo ubalulekile. Sinamandla isikhungo siyelisa. Ihambe ke ithi ke ukhe wawangxamla amandla nobukho bukaThixo ngomthandazo oguqula zonke izinto ebomini bakho. Akumandi ukuthi xa ukuthandaza lo mntu umthandazela ukuthi Nkosi yam sazaliseke sasicela. Ukuthi oh my Lord, because ukuthandazeli wena wedwa. Khawuzilibale wena uzibeke ecaleni. Hey kubuhlungu bona nje ngoba ndibeke kwa-Alfred Kaiser ndibazisana nento. Leba ndithanda gqotha ukuthandaza. Sihleli sethuleni, sihleli kuyo. Bekho yomlumkazi iphume ke mnandi. Ndihamba nalo mhloba ngqokotho. Xa siphumayo ndithi ke kuyo ngqokotho. Ndisuke nje ndithi ndicela uthandaza. Igama umoya engcwele uyandifunda. Ndiyathetha. Makaphela thandaza. Kuba uzawuthi ngqokotho thandaza. Khona ikanti thandaza. Hayi thandaza. Wandenze inhliziyo ebuhlungu. Wathi uyazi bona nje ezi zinto ndiyakhutshwa apha nguye. Watsho. Ndaqonda uba uyalila. Ndamanga. Ndamnika amandla ndathi nale into iyahlisa. Uyabona uAbraham ngelaa xesha athi phuma apha kweli lizwe zabonisa ilizwe. Nale ngoba ukukhuphile ngomyeni. Njengoba benisenza kude nobabini ezi zinto kodwa uThixo ukhona, God is a provider. Ndaqonda indihluphile kangangoba ndithi Thixo wam khawenze Thixo wam athi noba laa ntombazana unolini, laa ntombazana noba uzawuphuma kodwa bakhona abantu bekho umntu amgange athi nantsimbi phaa lapha nawe uyawubona ekuhambeni kwethuba into yoba xa izinto zakho zirayithi ndimane ndithetha loo nto zothixo. Okokoko ndithi Thixo wam ndincede okokuba ndive into yokuba laa ntombazana njengendizawukhutshwa nje sekwirekhodi, heyi abantu banezima kodwa uThixo uyazazi. Umthandazo luqhagamshelwano oluthe gqolo phakathi kwethu
kuba njengoba thina singamasebe uThixo ungumjiliya uYesu Kristu wethu. Ukuba singakhula sondleke kufuneka sihlale sitsale incindi kwakunye nesondlo kumdili ophilileyo, kuba xa sikhuzukile emdileni asoze sibe namandla. Asoze sibe namandla xa singaye apha kuthi masihlale lapha sithi nca apha kuthi masihlale sithi nca apha kuba nguyinto esinika amandla. Ihambe ke ngoku ithi le yintsikelelo yomthandazo omileyo uThixo uyasiva kwaye yena usoloko ephendula ngexesha lakhe nangokwendlela yakhe egqibeleleyo, nangona kungasoloko kungokwendlela esilinde ngayo. Okakade uThixo sizazicela izinto apha emthandazweni, kodwa uThixo abone le into ayikufanelanga yona, ufanelwe le, yenza le. Asukuyaphaza uyazazi uThixo izinto sithi sicela bekudala kakade selifile. Ikhona indawo etshoyo eBhayibhelini ithi ngexesha sicelayo selemdala uThixo yazi into sifuna sithandazela ntoni. Kaloku umthandazo ngokuqinisekileyo ayingumthandazo otsala uThixo, sithi thina esitsalela kuThixo esithi. So sifanelekile okwesibili sibonakalisa into yoba thina asinakwenza nto, siludwani, asikwazi ke sithi ngenxa yoba uThixo simazi uba kakade uyayazi into esiyifuna sizole sithi hayi Thixo uyayazi. Masibonakalise into yoba siludwani, singabantu abanesono, funeka ngalo lonke ixesha soloko siqhagamshelana kuyo, because xa kuzabonakala uba uthandaza umama uzokufa xa kurayithi. Yabona ke nathi sindithe ndawufika kuloo ndawo xa sithandaza kurayithi. Thina apha xa sibona izinto zilungile sizawubhatyaza, because kaloku sathi into zirayithi senza into ezirongo apha ekurayithini. Kanti uThixo uzawuthi xa kurayithi athi yenza ngohlobo ke xa kurayithi. And xa kurayithi ngokona sithandaza kamnandi because asixheshwanga, kodwa xa kukubi sithandaza kukubi sifuna into ikhawuleze ilunge. Sino amen abangapheli amen because ufuna kulunge le nto, kodwa xa sithandazayo akukho nto ileqayo, upholile kumandi. So uThixo masingamthandazi xa kusileke, masimthandaze ngamaxesha onke. uEliya apha kuthethwe ke ngamadodana, sendithethile ngoDanyeli, ndimthandile uDanyeli. uEliya uthandaza ngexesha lentlekele, kuba ke amaxesha le ahlukahlukana. Khona ixesha lentlekele, khona ixesha labobumnandi, khona ixesha lontlupheko, khona ixesha lokufa, yonke into mosinexesha layo. Apha ke sifumanisa into yokokuba makhe sityhileni qha okumkani bokuqala. Ivesi ye-19 uzasifundela ke uMamNontshinga, siqale ku-1 soma ku-18. Okumkani bokuqala sasiqale se-19 siqale kwivesi phaa yokuqala soma kwivesi ye-19. Sive xa uEliya ewubonakalisa uThixo wakhe, xa ubonakalisa uba uGahali yena umane sishowa kuThixo usalele. Asimazi uyalala nalutho. Khasifundele ke sisokumkani bokuqala sahluka se-19 kwivesi yokuqala yomakwivesi ye-19. Fundeka ngohlobo. uGahali wamxelela uIzebheli konke akwenzayo uEliya nokubulala kwakhe abaprofethi bonke ngeqele. uIzebheli wathuma umthunywa kuEliya esithi mabenjenje oThixo baxokise ukuba ndithanda mayela ngexesha ngomso ndiwenze umphefumlo wakho ube njengomphefumlo womnye kubo. Wabona wesuka wahambela usindisa umphefumlo wakho. WayeBhesheba eyabaYuda, wayishiya khona indodana yakwakhe. Wahamba entlango uhambo lwemini enye, waya wahlala phansi konwele wazicelela ukuba afe. Wathi kwanele ngoku Yehova, uthabathe umphefumlo wam ngokuba ndingalungile ngaphezu kobawo. Wangena ke wozela walala phansi konwele. Kwabonakala khona isithunywa sezulu simshukumisa sathi kuye, vuka wakhangela nanko kukho ngasentlokweni yakhe iqebengwana elosiweyo lesonka neselo lamanzi. Wadla ke wasela wabuya walala. Sabuya isithunywa
udla ngokuba uhambo lukhulu kuwe wavuka ke wadla wasela wahamba ngamandla okudla imini ezimashumi-4 nobusuku obumashumi-4 wade wafika entabeni kaThixo eHozela. Verse 9. Waya ekologeni apho walala khona. Nalo ilizwi likaYehova lifika kuye wathi kuye, uyintoni na apha Eliya? Wathi yena, njenziwe likhwele ngenxa kaYehova uThixo ngokuba ushiyile umthetho wakho onyana bakaIsrayeli. Izibingelelo zakho bazigungula, abaprofethi bakho bababulala ngekrele. Ndasala ndedwa, bafuna umphefumlo wam baba ukhulu. Wathi phuma ume entabeni phambi kaYehova. Napho uYehova edlula nomoya omkhulu onamandla uzikrazula iintaba, uziqhekeza ingqondopha phambi kaYehova. Engekho uYehova emoyeni lowo, emveni komoya kwakho inyikima. Akabakho uYehova enyikimeni, emveni kwenyikima kwabakho umlilo. Akabakho uYehova emlilweni, emveni komlilo kwabakho ulwandle lokuphephezela okukhulu. Wathi akuva Eliya wakugqubuthela ubuso bakhe ngengubo yakhe enkulu. Waphuma wema esangweni lomqolobo. Nanko kufika kuye ilizwi lisithi, uyintoni na apha Eliya? Wathi, ndenziwe likhwele ngenxa kaYehova uThixo wemikhosi, ngokuba bawushiyile umqondiso wakho onyana bakaIsrayeli. Izibingelelo zakho bazigungula, abaprofethi bakho bababulala ngekrele. Ndisele ndedwa, bafuna umphefumlo wakho, ke kuba bawukhuze. Wathi uYehova kuye, hamba ubuye ngendlela yakho yentlambo naseDamaska, uye uthambise uHazayeli abe ngukumkani kuma-Aramu. Uthambise uYehu unyana kaNimshi abe ngukumkani kumaSirayeli. Uthambise u-Elisha unyana kaShafati wase-Abheli-Mehola abe ngumprofethi esikhundleni sakho. Kothi ke athi osinde ekreleni lika-Azayeli abulawe nguYehu, athi osinde ekreleni likaYehu abulawe ngu-Elisha. Ke uzozishiyela kwaSirayeli isiqhelo samawaka amadoda onke angaqhudanga kuBhali, imilomo yonke engamanganga. Lapha ke sifumanisa into yoba uEliya unekrele noThixo wakhe. Ithetha ukuthi loo nto nathi ke sinoxanduva lokokuba xa umntu ebonakala uThixo wethu ethetha ngaye kakuhle, sibonakalise oko kuye, kuba uEliya ngenene khange ayithande into yoba kuvunyiwe iziseko zobubingelelo zikaThixo wakhe. Apha ke sifumanisa ke into yokuba ngenene uAhabi wasoloko emqhumisa uThixo, ephethe amasirayeli ebakhwezisa izithixo. Wathandaza kuThixo, wathandaza iintsuku ezingama-40. Ayiwanda mna njengoba ke ndithandaze ke ndidikwe ndithandaze. Loo nto ithetha into yoba make sithandaze inkosi yam noba libe yi-10, iintsuku eziyi-10 sithandaze. Kodwa ke mna ndifuna udlula ngapha, ke siqale kancinanana ukuthandaza, sifane nentombazana enguHana. uHana wayethandaza, wathandaza in such a way ecela umntwana. Uzibonakalisile, akadinwa noko. Wathi nangeli xesha uThixo emnike umntwana, kodwa wathi esasithembiso ebesithembise sona, uThixo wathi ndiza kumbuyisela kuwe lo mntwana. Into ebonakalisa into yoba uThixo xa siye sacela into, make sithi umzekelo xa umntwana wakho ukuthandaza mani, umntwana makafumani umsebenzi, uthi uThixo letha mnike umntwana umsebenzi, simbona apha msabatha nesabatha. Into ebonakalisa uba uyabulela, kodwa loo nto inako ukuze uThixo makasincede kwiinto ezinjalo. Siyalibala, singabantu abalibalayo. uThixo
umthandazo. Loo nto ukhulisa ukholo lwethu sihlale sisondele kuye. Umthandazo nyhani kubonakalisa into yoba awunayo umuntu omthembileyo, mnye kuphela nguThixo. Yiyo loo nto ubomi bakho solokuthandaza. Awunayo, awufani nabanye abantu abathandaza bakwintsi kwizazi kumaxolo, mnye qha umthandaza. Loo nto sike ndimthele nqakusa uKristu angathandaza, ndazi uba mhlawumbi umthembe njini, akho nto ke ndikholwayo. Sithi xa sijonga phaa kuLwesibini, uYesu usifundisa indlela yokuthandaza. Xa sijonga ke phaya kuMateyu 6 verse 5, uMateyu 6 verse 5 to 8, sibonakala phaa ngelaa xesha uThixo efundisa abafundi bakhe ukuba yithani xa nithandazayo. Ithi ke khangena egumbini uThixo obona emfihlakalweni akuvuze ekutyhilekeni, kuba ngeli xesha uthandazayo uthandaza kamandi, uthetha noThixo wakho kwezi zinto zifunekayo, kodwa izizinto ezisidingo somKristu. UYesu uthi umthandazo mawunyaniseke uphume entliziyweni, masingadlulisi usana kunina xa sithandazayo. Xa sisenza uba wethu osemazulwini sibonisa uThixo okokuba ngowethu sonke. Sithi bawo wethu osemazulwini sixhomekeke kuye, malingcwalise igama lakho. Sibonakalisa into yokokuba nguye umntu ongumdali, ihlabathi nenzaliseko yeyakhe. Singene phaya kuLesithathu, ukubonga imvumo sono, izicelo, umbulelo. Esijonge ke lo kuLesithathu. Xolo kancinci ndicela phaa kumvulo, khona indaba endifuna ke ndiyijonge phaya. Kuthiwa xa imithandazo ingathi ayiphenduli. Xa imithandazo ingathi ayiphenduli, kuthiwa makhe sijonge phaya kwiNdumiso 62 verse 8 ithi, kholosa ngaye ngamaxesha onke nina bantu, phalazani intliziyo yenu phambi kwakhe. Kuthiwa ke zikhona izinto phaa onothi uziqwalasele xa imithandazo ingaphenduli. Kuthiwa funda intando kaThixo, hayi eyakho. Kaloku yona ngexesha ufuna impendulo, khawulindele kuye ngolu hlobo azawuphendula ngalo ngeli xesha lakhe. Unesizathu into yoba kuphendule ngelakhe. Kuthiwa jonga phaya ke kuMateyu 6 verse 10 noYohane 5 verse 14 to 15. Kuthiwa qala iinjongo zakho, zezona zinto ke okuthiwa khaziqwalasele njengoba kuthi imithandazo ayiphendulwa nje. Qala iinjongo zakho. Ingabe iinjongo zakho apha ekuthandazweni zintoni? So usithi umthandazo awuphendulwa nje, cinga ukuba awunasono osiyikokosileyo na. Ndiye ndathi ndawufipha ndathi Nkosi yam ndincede uba mhlawumbi sikhona esisono ndisikokosileyo, uba ikhona le nto kudala ndicela kuThixo, hayi ke yakho yam ngakuxelela. Ndayithandazela ngo-2021, ndithi hayi Thixo ngo-2026 andifoni ndiyakufunika, mshoke mhlawumbi ikhona esisono ndisasikushiyela. So nawe khawuzifune mani, mhlawumbi ikhona le nto. So iye itsho ke loo nto ithi ngamanye amaxesha singaphenduli, sikhona ezasono sikushileyo. Xelela uYesu, awuzuxelela mntu. Ithi ke ngoku hlala kuThixo nelizwi lakhe. Ithi yiba nokholo xa uthandaza. Yiba nokholo xa uthandaza. Suthi hayi mhlawumbi uzawuphendula, mhlawumbi awuzuphendula. Kwaloo nto uthi mhlawumbi, ithetha ukuthi ukholo luyantengantenga. Ukholo lwethu malungantengantengi, zinza kule nto. Uthi hayi uzawuphendula, hayi usantengantenga bantu uzuxoxa. Sethi inyaniso hayi ndiziphosisa kodwa ndimcela uThixo khawundenze ndikholwe. Khawundenze ndikholwe. Ndikhumbula ngenye imini sihamba phaa noMamNontshinga sibheka eHattenbos. Kucaba kuthiwa phaya kuyatoyitoywa phaya ngoonoteksi. Sithi he, ubonakale sibuzana okokoko abenkonzweni phandle. Wathi uMamNontshinga, uThixo uzawusenza sidlule phaa sofika. Andinalikholo. Kodwa
sokufika. Ndithetha ukuthi uThixo makandincede mani noba lukholo lungakho start. Makandincede Thixo. Ihambe ke ithi qwalasela ubume benhliziyo yakho. Ithobekile okanye ifukumele. Ngexesha ucelayo ke loo nto ke ithetha ukuthi izinto esizicelayo kukho izithintelo ezenza uba zingaphenduli. So uthetha ukuthi la mabakala bekiweyo athi zijuge esipilini kuwo ukuze wena uThixo akuncede ulunge uzokwazi uphendula izicelo zakho. Xolela bani. Oh uyaxolela. Siyamsincede baba. Into yoba ndiphuma befike eplasi ndithi ukubani engasoze umxolele mantombazane sincede thina. Asikwazi ukwenza nto wewedwa besenza. Ekugqibeleni uThixo ubona izinto ngokunjalo wazi. Yaye uyayazi into esilungeleyo. Ayikulungelanga le nto uyifunayo. Because wakuyinika uzawuphakama. Ungakazi abantu. Ithi ke ngoku ngamanye amaxesha impendulo yakhe kanye yile yalinjalo kuPawulos. Ubaba wam lukwanele. Siyamba. Okay, uYesu besensitsho ke ndithi ke usifundisa indlela yokuthandaza besendiphathe. Ithi besensitsho ke kuthiwa ngene egumbini sendiyenzile ngosonto. Ithi ke ngoku singena kulwesithathu. Umbongo, imvumo zono, izicelo, umbulelo. Ithi ke ngoku make siqwalasele pha kuDaniel 9. Daniel 9. Ithi pha uze ukhangele indawo ezohlukileyo kumthandazo wakhe. Kuba lithi ixesha lizama lokusiminya asizoyifunda laa ndawo. Ithi qala indlela obandakanya ngawo la malungu alandelayo kwimithandazo yakho. Kuba kuthethwa ukubonga, kuthiwa ukubonga. Ukubonga lunqulo oluvakalayo ngenxa yalowo anguye uThixo kwakunye nento ayiyo yena. Laa nto sithanda ukuthi ngweletshethe esixeko sabantu. Mongameli. Ungukumkani wenu, ngumdali wento zonke. Ungumweni elwandle olubomvu lungawuyeki. Zonke uThixo wakubonakalisa into yoba zonke into ndenzela zona zaziwa nguwe yaye azifanelanga mna. Yiyo le nto endikubonga kangaka. Ithi ke ngoku asifunde phaya kwiNdumiso 100. Phaya kwiNdumiso 100 kufumaniseka ingoma emnandi yombongo kuThixo. Kuthiwa qalasele intlaliza yamagama kaThixo kwakunye nesimilo sakhe esimangalisayo. Xa ufunda phaya kwiNdumiso 100 ithi mbonge yena ngokubukhulu, umkhululi wakho, umsindisi, umthuthuzeli, umphilisi, umalusi olungileyo, isigalo nesiphelo, leliwa ukukhankanya nje ezimbalwa. So uzokuThixo uyakubonisa into ayiyo ebomini bakho. Kuthiwa kuthethwa ngemvumo zono noxolo. Xa sizifumana isithetha kwaye sihleli kuThixo asinakukwazi ukuzinceda kuyeke nantoni na engaba simisele emva okanye esehlula kuyo. Okona sisondele kuye kokukhona sibona ukungafaneleki nokuqondeki. So yona nto ibalulekileyo kakhulu ngeli xesha umane usondela ngakumbi kuThixo uzibona uba uyinto endiyinto wena. Okusenza simbonge yena ukuba asuse izono zethu aze akube isibindi sethu. Sibe nentsobi yakhe. Siyanqwena ngenene into yokuba abantu xa besibona simane siphuma singena kwezazindlu kwindawo esiya kuzo babone into yoba apha emqolo kuthiwe Jesus is coming. Alright. Nokuyaphuma, nokuyangena, nokuyathetha. Umuntu atsaleleka afuna uqonda uYesu uyani utheni uthi Jesus. Uthixo makasincede loo nto ithetha into yoba thina masibe sisipili sakhe. Ithi ke ngoku celelani iziphoso
nithandazelane ukuze niphiliswe. Sinamandla kakhulu isikhumbo selungisa siyelungisa. So kuthethwa phake imvumo sono noxolelo. Sijonge ke ngokwizicelo. Kuba kwizicelo phake sizicelayo, yeyiphi imicelo mingeno ojamelene nayo mhlawumbi nosapho lwakho, izihlobo, impilo, ezezimali, umsebenzi. Ithetha ukuthi ke zikhona izinto ozicelayo kuThixo. Kodwa zikhona xa bendifunda apha esifundweni kuthiwa zikhona izinto ongaziceliyo kuThixo. Ndale question mark ndafuna uqonda zezinto kuba lokhu mna xa ndithandaza ndicela yonke into. Ngingavuma kodwa ngingavuma apha eFlorida athi udaya kwi-2020 ikhona apha esifundweni yathi zikhona izinto ongaziceliyo kuThixo ezingeyiyo intando yakhe, ezingazukuwenza umsebenzi wakhe. Yathi ingaba yintoni le mhlawumbi izanceda ke apha esifundweni uba yintoni le ndingenayicela kuThixo. Okay, ukubulela kubalulekile kuthiwa ezintweni zonke bulelana. Itsho mosiphaya kumaFilipi 4:6 uze ucinge ngentsikelelo ezizezobomi bakho. Izinto ezibalulekileyo zinokuthi qatha engqondweni, kodwa ithini into malunga nezinto ezincinci esisoloko sizidelela? Suyideleli uThixo akunike yona. Ngokuqinisekileyo uThixo xa kunika le nto incinci ukukhangela uzawukwazi na ukuyizondelela le nto incinci azokwazi ukunike kuyo. Kuba kaloku xa ngoku umntu ekunika into encinci ubonakale nalo incinci awukwazi uyiphetha ngendlela. Uzawukwazi uyiphatha ke le inkulu uThixo akunike yona? Awuzukwazi. Awuzukwazi. Ke singene ke ngoku kulesine eminye imibuzo engothandazo. Icace uba bekubakho imibuzwana esibanayo ke apha emthandazweni. Kuthiwa kuyadingeka ukuthandaza nokuba uThixo uyazazi izidingo zethu. Ayithethi into yoba kuba uThixo uyazi into yoba awunanto. Uzawujala uThixo uyandaza nazo. Kaloku funeka ubonakalise lo mntu unomnika into ngubani. Ingaba ngabakhwitsi aba bazawunika into yokungenayo. Bonakala uba thina sinoThixo sithembileyo osinika izinto ezisifaneleyo ngeli xesha elifanelekileyo. Uthi ukuthandaza nokuba uThixo uyazazi izidingo zethu kubalulekile sithandaza. Xa sithandaza uyasinyusa usisa kuThixo. Sibeka iziqu zethu ezinyaweni zikaYesu. Kaloku akho nto sinoyenza thina. Siludwayo nje, singabantu abanesono. So akho nto sinokwazi sihlale sithi asinakuthandaza ngaphandle kokukhona lo mntu simthembileyo. Umoya oyingcwele uyasithethelela xa singayazi indlela yokuthandaza. Le nto kubalulekile kufana naxa uzawufunda iBhayibhile. Xa uzawufunda iBhayibhile ngokuqinisekileyo xa uthandaza, ucela uThixo kule nto uzayifunda, le Bhayibhile uzayifunda. Zikhona izinto uThixo azifihlileyo apha ongakwazi wena zizakuthilela. So umoya oyingcwele ke ngoku uzakuthilela. Uyazi le nto uThixo ayiphetheyo. uThixo akushilele le nto ifunekayo kuwe. So kubalulekile ke ngamaxesha onke sithandaze. uThixo ke simdinga ngamaxesha onke. Akukho xesha onke ebomini. Kumnandi. Okay, xa ndijonge phaya kuMateyu 5:6, ake sifunde phaa kuMateyu 5:6 osichazela ngokuba eminye imibuzo ngomthandazo. Omnye afunde kuIsaya 44:3. Kodwa ke uthi uMateyu 5 banoyolo abanane lokulungisa ngokuba bayakuhluthiswa. Amen. Ngokuqinisekileyo phaa kuMateyu 5:6 kutsho sinqwenela uba ngamalungisa bethu na qha ngenxa yokokuba inyama ithambile kodwa umoya unentumekelo. Yiloo nto thina silale mini sizixelela ngayo noba kuyabanda noba kuyagqitha ngesabatha sikhaba ingoma. Khaba ingoma umntu ungene ebhathini sizowuhlala kuba siyazazi uba siludwayi ngesinamzana.
sifuna ukulunga mabuZulu. Sithi noba siyalala silala kula mangcwaba sithi Thixo wam ndilala kwingcwaba elilethele. Sifuna uba loo nto siyeke ngemixesha sikabusathane xa sikhuphe endleleni asuba siyafuna sifuna ukulunga. Omnyanga sifundela sesifundela kwi-Isaya 44 verse 3 kuba ndithe uMateyu 5 verse 6 kuthi banoyolo abanxanelwe. Ukunxanelwa ke kukuyifuna into uyifuna nyhani akunanto intoba uthi kutheni and uthi andinakulunga le nto ndingayifumananga kuba sifuna ukulunga. Iyasifundisa uThixo asifundele ke mama uma 44 verse 3 ngokuba ndiyakugalela amanzi phezu kwabanqaniweyo nemikukupela yamanzi phezu kwelizwe elomileyo. Ndiyakugalela umoya wam phezu kwembewu yakho nentsikelelo yam phezu kwenzala yakho. Xa sizawungena ke kwisishwankathelo ndinganika nje noba abantu babini abafuna uhlomla babe babini baye half-past 10 babe babini. Okay, ndibona umama uNontshinga nomama uPhahlele. Okay, mama uNontshinga. Amen. Ndizawuqala kule ndawo ka-Eliya. U-Eliya siyava esibhalweni ukuba ebeyindoda ethandazayo emthembayo uThixo, kodwa kwakwixesha apho amthandabuze khona uThixo wabaleka womndeni emqolongweni. Yiloo nto uThixo besifunda ethetha kuyena esithi makavume andawunikele esithinga sezingosini. What I'm trying to say is there are times xa ungumthandazi apho luhlukunyiswayo kodwa wena njengomntana thandaza ungayeki ngexesha sibakathandaza ungayeki wazi into yokubana akakho noko phakathi kwakho noThixo. Ndacinga kuyesu ethetha kunye nabapostile bakhe besithi hayi ndanisusela abantwana apho wathi jongana abasusa baba ngoba banoyolo uthi baziseli kum abantwana ngokuba kanjalo. Yabona ke ngoku afika uSathane athi futhi ngobabo angathi ngobabo kanjani athi ngobabo. Kanti uThixo sithi ngobabo kanjalo uthetha into yoba ngabantu abanditrasta come what may. Yabona umntana noba kwenzeka ndodaqela phambi zamkhalela uzawuthama ngoba elinje uyayazi into yobana I am helper. Uyayazi into unobalekela kum uThixo njalo kuthi noba kwenzeka ntoni na masithembele kuye sazi uzamsenzela akazusenzela ngexesha elinye ke. Uphinda apha athi trust him all times. You people pour your heart before him. God is a refuge. Trust him. Uthixo uthembekile bazalwane. Uba siyivile indaba kahana sonke sinabophelina bethu. I pray to God that singabi ngabo ophelina. Kodwa ukuba unguye ubenika, this is your time. Pray to God asisukubenika kuwe ubuyele kuhana ngoba yena wakholosa ngoYehova wagcina iindlela zakhe wamenza uThixo walimilile. Akazala uSamuel yedwa. Uthembe kaSamuel enikezele ngaye wazala abanye abantwana. Le nto ithetha into yoba uThixo uthembekile. Ndiyareya ndithanda le ndawo sifundiswa kuyo ke uthandaza. Ndaziva ndisithi bandla lekaThixo elithembekileyo ndiyanqwela. uThixo akhangele eziphezulu asifumana. Iyathemba i-40 le yi-40 usindiso lungapha kokuqonda. Thexxa sifundiswa ngendlela yokuthandaza. Uthi lozali ndibona nje indawo enkutolo tishana ba. Uthi xa sisithi bawo wethu osemazulwini we are acknowledging i-personal relationship yethu kunye noThixo wethu. Hallowed be your name. Siyarecognize into yoba uThixo ungcwele yaye siza kuye ngentlonipho. Izikhathi ibe nendawo ethi forgive our trespasses and forgive those who trespass against us. Ithi le nto repent wena mthandazayo, seek forgiveness and remember to pardon those who have hurt you as
but there are times. Ndimphazame nomfuneko ndimenze buhlungu ndoyike kodwa kuya kuye ngoba ndayazi bakhangela nomfuneko yangichaya ndinjalo uthi ubhali wesifundo hamba beke emfihlakantweni vakango thetha nothixo wena nomzali wakho and God will give you that forgiveness and God will give nalo mntu into yoba makakudala Swakathela yethu iBhayibhile yabelana ngeendlela zabantu ababe nobomi bomthandazo obusemandleni okumileyo kwakunye nabo bangabanga njalo. Xa siphengulula amaphepha ayo
siyasoloko sifumana umuntu esinokuziyamisa naye nokuba buthini na ubume bobudlelana bethu noThixo. Sekuyabonakala uba ngelixesha into xa ungenayo intle uyikhoba komuntu. Yiyo loo nto ngoku simane xa sifundisa kaThixo sifumanisa uba ooDanyeli babethandaza, ooHana babethandaza. Loo nto ithetha ukuthi masizayamise nabantu ababethandaza. Siyakufumana kanjalo imhlalinge ngeentlalinge yezithembiso eziza kusikhuthaza sikhokhelela kubomi bethu bonqulo. Ukukhula kwasemoyeni makube ngumgomo wethu amehlo ethu ekuyeni, umzekelo ongona zinto zonke kwakunye nembangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Inkosi mayisincede isikhuthaze emakhayeni ethu, kwiigrupu zethu, kwiintsapho zethu, kumntu ngamnye azifundise ukuthandaza. Uzinike ixesha imini nganye uzazi uba uyathandaza. Esingobana ke thina ukungathandazi kodwa isithunywa zezulu zazimane zithi uyingcwele, kodwa thina singabantu esinosolo. Thixo makasincede ngesi sifundo sisikhuthaze ngelo gama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ndawucela umdala uJafta asivalele isifundo. Amen. Amen. Ndisalinde abagudi bangasemva ke osimo ngibona ndiyabheka nje. Ndicela khale sithandaze lo mzuzu. Masicele kasithandazele mafa.
Amen. Wakhona ubuso bakhe lonke bephila likayise ugama amen. Siyacela nakusondelaneni siyaba sinefiva nantoni lokho ke sithi singathi qele ngiyacela. Number 136 le Musa is a sisi. Number 1 umhlena senfomini. Number 136 is a Musa. Number 136 Doyoko auntie Kona Isi
ibandla? Hallelujah. Sizawuthatha number 124. Sizawuthatha number 124. Makadume uKristu ingaidi makabiwe uKristu abone uzozoki Sabbath school. We have the one abantu abadinga